cuando estudias a última hora. Ey, Larín, ¿ya te diste cuenta que mañana hay examen? ¿Cómo? ¿Que mañana hay examen? Sí. 2 por 1, 2, 2 por 4, 8, 2 por 3, 6. ¿Cuánto mide el sol? Aprende, sociales, matemática, ciencia, química. Aprende, entre rápido, conocimiento, entre. ¿Sabías que el relieve terrestre está en constante cambio por la erosión del suelo producida por el agua, el viento, la polvera y todo? Inglés. Oh, how are you? My name is Pito, and you? Else.